пірдеезі киртінмес, че пу хоостарны Клара Кольчанаева сундуғында хайраллапча. Пірдең асхынах тус нимес. Пии аймаандағы Соос пилтірі аалның чуртағҷызы оларны дее чібекнең хоостирға ӱгреніп алғаннаң пеер чыып одырча. Пизінҷі класстаң сығара. Мында аның аймах тоғыстар. Кізізер иптіглер кӧріп одырчатхан хоосхаҷах, палаҷағын хадарчатхан кик аң, паза харахта ойнатчалар ус холлығ ууҷанның пос холынаң чайаан чахайахтары. Піди хоостирға ол кічігде хонҷых ипчідең ӱгреніп алған. Мин андар ойнап, аалда парҷаң полғам. Мында Рахиместігде чуртааннар. Анаң ол ӱгретінібіскен вышивать полча. Анаң ол мині ӱгреткен кладьпаң вышивать. Минің ол времяда кӧп вышивка полған. Всякий мындағ сумочкалар, нимелер. Клара Архиповна ідӧк хакас чонның орнаменттерін хоостапча. Минің тайаҷам оларның ӱлгӱлерін олаңайлығ хулап алҷаң, уғаа ӧк кирек пол парҷаңнар. Мин, тізең, анзына пірдее ӱгрен полбаам, тіп сағысха кирче ол. Аннаңар Клара Архиповна інмір камнарның ӱлгӱлерін хоостап алған соонда ла хулапча. Пӱӱнгі кӱнде аның пір альбомох чыыл парған ӱлгӱлерінең Соос пилтіріндегі ипчілер дее тузаланчалар. Чібекнең хоостирнаң пасха Клара Колчанаева крючокнаң ниме ноо палғирға хынча. А минің пиҷем доярка полған, ниме, родной нимес, родной. Анда ферма улуғ полған, аал улуғ полған. Ханҷа парзам, анда олар кружевамнаң заниматься, скатертьлер, прай палғаҷаңнар. Хыстар полғаннар. Анаң мин пятый класс ӱгренчетінде оларзар парзам, кӧрчем, уже хынчам. Я, анаң ӱгреткен пиҷем мині ӱгреткен иди. Пастап мин, ниме, простыньнардаң кружеваларын палғам. Анаң наволочкалардаң. Мындағ шальларны, тізең, Клара Архиповна аалзар нандыра айланғанда, 20 чыл мының алнында палғап пастаан. Пӱӱнгі кӱнге читіре аның андағ иңніне тастанып кис чӧрҷең платтары иледе. Хайзында ол журнал пастырып алған, хайзының хоостарын позы сағын тапхан. Чоохтирға кирек, Клара Колчанаева чібекнең хоостаан паза крючокнаң палғаан тоғыстарын сундухта олаңайлығ хайраллабинча. Пос холынаң чайаан ниме ноларын ол пала-пархаларына артылча. Оларға тураларының істін чазирға кирек полар ла, тіпче ус холлығ ууҷа.